Yes, tubaye ikaze muri iki gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki ya 2 z'ukwezi kwa gatatu 2026. Mwaramutse neza, nibikomeje kwa ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho nubundi tuzanywe na update sha muri rukerera cyangwa mu gitondo, bitewe nuko ushaka kubivuga, ariko ni mu masaha ya kare, aho kusahi ari ku isaha y'isa 10 tujye kubagezaho updates ziba zivuye ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bikomeje kuba binyuma ya deployment ndetse n'imyiteguro ikomeye ku mpande zose mu bice bigiye bitandukanye. Imirwano iramutse ikomeye iri kubera mu bice bigiye bitandukanye, aho twakubwira muri zone zigiye zitandukanye, haba muri Sud Kivu ndetse ni Masisi. Ubona yuko ibintu byamaze kuba ingorabahizi. Ni mu nkunde rero tuze turebe page ikomeye amakuru y'urupapuro rw'amakuru rukomeye azindutse muri bunyihangane ku murongo wa telefone nabuze umuroko informa kubera ikibazo cy'ihuzanzira, ariko tugiye kurebera hamwe ibyo byose ndetse na situation ihagaze, aho nubundi yanyohereje message mu masaha y'igicuku, ariko sahi network zikaba zabaye ikibazo. Ni mu nkunde rero tuje turebera hamwe uko byifashe, ndetse nyuma yuko nubundi igihugu cyangwa kikomeje kugenda gihura n'uva gusenya muri biriya bice, n'amakuru akomeye tugiye kubagezaho mukamenya uko situation ihagaze. Reka rero banze mbashimire mwahisemo kubana natwe. Ikindi kandi namwe mukitwumva bwa mbere muri munsi ya video, mukore kuri subscribe, nimwibagirwe gukora ku nzogera kugira ngo turebere hamwe uko situation ihagaze ndetse nuko ku mirongo y'imbere y'urugamba byifashe. Ni munyemere rero mbanze rwose nihanganisha abari muri zone y'intambara ndetse n'abarwayi muri rusange, nifuriza abari mu kazi keza, ndetse ndabizi hari ababa batashe bagiye kuruhuka, tubifuriza ikiruhuko cyiza, ndetse tubifuriza no kunogerwa na gahunda z'uyu munsi. Ese byifashe bite, biramutse bite? Mbere ho gato reka tubanze dusubire inyuma ho gato, aho ku itariki 24 habaye igitero simusiga Karundura cyakozwe n'ihuriro rya FARDC n'abatanyabikorwa bayo, aho barashe abasirikare basa nkaho bakomeye. Ndumva twaragiye tubivugaho, aho hagwemo Lieutenant Colonel akaba yari n'umuvugizi w'ihuriro rya FC, Lieutenant Colonel Wiringoma, ndetse agapfana n'uwahoze cyangwa wari urimo akora escortingaga General Sultan Makenga, tutibagiwe wari wungirije wabita Nzenzi mu rwego rw'ubutasi witwa Pascal, na Colonel Safari nayo yakoraga mu biro by'ubutasi. Urumva ko hagendeyemo n'abasirikare batoya badafite amapeti, niyo mpamvu twavuze iyi gahunda. Ariko biragaragara yuko ihuriro rya AFC ryakoze akazi katoroshye, ndetse no gukura imikino ku mirongo y'imbere y'urugamba, ibyo bari baramenyereye byo gufata amateka ndetse no gusa nkaho badebekera coalition bahanganye. Magingo ukabona yuko bahinduye isura, ndetse murabizi mu masaha y'ijoro twabwiye ko situation yagenze, ndetse na operation simusiga yahitanye umwe mu bakoloneli bari baje kurandura Minembwe, igice cya Minembwe waturutse muri Angola. Bigaragara nk'umufatanyabikorwa ukomeye cyane w'iri huriro rya FARDC cyangwa na leta y'Kinshasa. Igihugu cya Angola gifite ukuboko gukomeye kuko cyahawe misiyo y'amezi 4 cyo kuba abagombye kuba abirukanye iri huriro rya AFC M23 na MRDP turwano mu bice byose, haba muri Sud Kivu no muri Nord Kivu, byose bibarizwamo iri huriro rya AFC ndetse na MRDP turwaneho. Ni mu nkunde rero turebe uko situation ihagaze, uko biramutse, ndetse nuko ku mirongo y'ishusho y'urugamba byifashe. Imirwano iri kubera n'ubundi mu Minembwe, aho kurasihanganye na AFC M23 na turwaneho bakomeje kwitwara neza. Magingo akaba ari mu nzira yerekeza mu Bibogobogo. Ni mu gihe kandi babaze kubona ko ikirere cya Minembwe kitekanye, ndetse ubu minisiyo zigiye zijyanwa n'indege, ndetse ubona yuko ihuriro rya FC rimaze kwiyubaka, ndetse turebera hamwe ko situation ihagaze ku birindiro bikuru byo muri Sud Kivu. Mu ku musozi wa Remeraho hari za radari zikurura network, bivugwa ko
ingabo z'u Burundi ndetse n'ihuriro rya FARDC bashaka kugaba ibitero, ariko ukabona yuko aba basirikare badakinishwa, aba bakomando b'aba special force bamaze kugera muri biriya bice bakaba baragotagose neza, ubona yuko gahunda ariyo kujya mu mujyi wa Uvira. Imirwano yari kumvikana hafi no muri hafi na za Sange ndetse na hafi no ku musozi wa Remera, ubona yuko bafite gahunda yo kuba abakwataka, ari kubona yuko bageze hafi neza neza werekeza za Kiriba. N'ubundi hari amazi iminsi hari abasirikare bari muri biriya bice, ariko ndagira ngo mumenyeshe ko ihuriro rya FARDC ryarunze abasirikare benshi ndetse na FDNB na TPDF muri biriya bice bya Uvira kubera urwikango rukomeye, kuko abafite ubwoba ko ihuriro rya FARDC ryaba rimaze kwigarura uno mujyi. Kandi icyo nakubwira cyo mu masaha ari imbere nshaka kubwira amakuru atandukanye nk'uko situation ndetse n'amakuru ava kuba undercovers banjye ndetse n'abaroko informa banjye ba muri biriya bice, aho bambwiye yuko n'ubundi ihuriro rya FARDC rifite gahunda yo kuba ryakwigarura uno mujyi kugira ngo rikubita ahababaza umwanzi nyuma yuko nabo babakubise ahababaza. Ngaho rero nguko situation ihagaze n'ishusho iramutse, ariko nkubwira yuko bakomeje kwitwara neza mu bice bigiye bitandukanye, nko muri biriya bice bya Minembwe urabona yuko gahunda ihari ikomeye ariyo kuba n'ubundi bakuramo biriya bice bakamanuka za Bibogobogo bakomeza berekeza ibaraka, ko gahunda bafite ariyo gufata na Baraka, axe ya Baraka. Bivugwa yuko ndetse banakuramo Karemi kugira ngo baclosing aba TPDF. Ibi bintu bikaba ari nk'ibintu bisa nkaho bagiye gukora mu gihe n'ubundi bafataga umujyi wa Goma. Murabizi ko bagosagose ibice byose bakabura ahantu baca bagafata amategeko. Ni mu nkunde rero twerekeze ni Masisi, wenda ntago nahita mvuga yuko biri bworoha, ariko isaha ku isaha nakubwira amakuru atandukanye, kubera yuko ihuriro rya FARDC ryamaze kuva mu mikino bari barimo, ndetse binagaragaza imbaraga zikomeye ku rwego rwo hejuru. Nakubwira yuko kuri kwasanganye n'ihuriro rya FARDC nakuvuga ko J2 bamaze kugera mu mujyi wa Goma ntago byabura, ariko na FARDC yamaze kugenda ivumbura umugambi ukomeye w'urwego rw'ubutasi rwa FARDC ndetse n'aba FDLR bakomeje kujengereza bikomeye cyane. Bamwe mu bitero bimwe biri kugenda bikorwa n'iri koranabuhanga rya drone. Nakubwira yuko base militaire iri Warikare ihuriro rya FARDC rimaze kuyisenya, nibwo wenda gahenge twatangira kukabona akizi drone ziteye ubwoba. Nakubwira yuko bamwe mu bakorera mu rwego rw'ubutasi bakomeje kugenda bavumburwa bava mu bice bigiye bitandukanye, aho za Rubaye bongeye gukurayo bamwe muri bo nyuma yuko bakuye abakobwa bageze muri batatu basaga nkaho bari muri biriya bice bya za Rubaya. Bigaragaraga yuko bagendaga GPRS tuno dutoya, akaba ari natwo bashyira ku modoka z'abayobozi, ndetse bikaba ngombwa ko baba baraswa. Ngayo nguko rero ko situation ihagaze, ariko imirwano irakomeje irarimbanije. Ubona yuko FARDC n'aba FDLR n'ingabo nyinshi abo mu ihuriro ry'abawazarendo bakomeje kugaba ibitero werekeza Sake, nyuma yuko batsindiwe gatoya, ariko ukabona ko batari bashyirwa, ukaba ubona ko bashaka gufata ino point strategique, ariko bikaba bitabakunda kuko gufata ino point strategique nkuko bagerageje gufata Puezeho. Bra Sake twegeranya nka Puezeho muri kiriya gice cya Minembwe, aho yabaye isibaniro magingaya, umwe ejo akaba arahafite undi akaba arahafite, ubundi bakaba bose bahagabanye. Ubona yuko bitigeze byoroha cyane, n'urugamba nikomba yagorana ku rwego rwo hejuru, kuko kano gace ka Sake ni point strategique nziza, kandi murabizi ko bamaze kuhashyira ibirindiro karundura abikomeye, ndetse no ku itariki 26 bahazanye minisiyo ingana na toni zigera muri 40 za materiyeri, imbunda ziremereye, ese amasasu, ndetse na supports n'amarodare akurura ma network. Ubona yuko n'ubundi bitaza korohera ihuriro rya FARDC. Ubona yuko ihuriro rya AFC rikomeje kugenda ryubaka, ndetse rikomeje kugenda rikora udutendo tugiye dutandukanye. Ngizo update ukuntu zari zestaye, ariko imirwano naherereye dushaka kuza kwamagara tubabwira uko situation ihagaze, ndetse n'ibyavuye result. Maginga ntago result zari zagaragara bitewe n'imirwano igiye muri utwo duce,
ariko result nizere zaboneka murabizi ko update zacu aha bari agahoraho turi bu updating tubabwira uko situation ihagaze. Ni mu nkundire mbashimire mbifuriza amahoro y'Imana no kunogerwa na gahunda z'uyu munsi. Ciao, Imana ikomeze ibane namwe.